Shalom. Dihamu amanami inanami naposobulung doho remaja nadong di bagas joron suak songoni nama doho ti parmingguan marhite live streaming. HKBP Depok Seda. Selamat hari Minggu ma dihita saluna. Urian itu hatta tapahohom jala tapasonang marohatta. Tapukama parminggota maredde mahita sian bukuedde nomor 15. Marhite-hite goar ni debata dang dihabiari rohaku. Sadado naung hupangidohon tu Jahoba, saido hulului. Naing mia nau di bagasan joro ni Jahoba, saliling mangolu au, paidaida osima Jahoba, pagomos jala batogu roham, jala parhanalom Jahoba, haleluya. Ale Tuhan debata ama nama siroha, hudok kami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai dirajai todimna badiai mahami, asalam gaddaha porsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahin ni portibion. Asa sahat hami rap dohot akan aporsea di guarmu Tuhan uluan nasora suda marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sada
tatangihon mapatik ni debata ima patik na parjulo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjulo. Au do jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik na paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohot na di banu tungaon rodi na di bagasan naik na di toro ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik na patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosugut akka namarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulahamu nasa silomu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batam doi dang jadi homangula yang go dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe namangebati utam. Ai di naonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibahenido ubahen na di pasu-pasu de bata jahuba ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasangapommu do natorasmu asa martuaho jala liling mangolu di tano na nilehon ni jahuba de batam diho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakup. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon unakko olo makatidakkon hata na sotutu maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Bohado pandok ni debata taringot tupatik nasapului odo. Au do jahuba debatam ninna debatatta. Pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosan yamama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinoparnya kena sogoro hadiau, alaya sido rohaku, diakka nama ribu-ribu, akka nama reholong ni roh hadiau, naso mangalawasi patiki. Atong rap mangidugo mahita siat debata, lahu mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi.
Tato poti madosatta tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hazahatot dohami tubu. Jaladanga dong hapor seaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianak ke dalammu. Mas godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala nidinggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham. Dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marparmuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni jahuba. Unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmo au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabigima hata ni debata turpuk epistel diari minggutta sadarion imana tarsura di sada Samuel tolu mamukka ayat sada 1 ayat 10. Sada Samuel tolu mamukka sian ayat sada 1 ayat 10 tajahama margatti soring. Diulak-ulak debata majau si Samuel. Dungi uju si Samuel nabajari marhalado di Jahoba, di jolo ni si Eli, mahalma diakari hatani Jahoba, jaladang adong sadia pangukapon. Dang dope mitop yang go palito ni debata, jalanunga modom ia si Samuel di joro ni debata Jahuba, hajongjongan ni poti perpadanan ni debata. Dungi marlojong maibana tu si Eli, jalanin nama, idama disod doau, ay di joho doau. Alay di dok si Eli ma, dangau ma joho.
mulak maho mengulangi modom, gabelahu maibana jala modom. Alai dang ditadda si Samuel Jahoba, jala dang dope pinapatar tu ibana hatani Jahoba. Jadi ninna si Elima tu si Samuel, lao maho mangulahi modom, molotung jauh-jauh mu sediho, dohonom mu ma, makuling maho ali Jahoba, ai manangi-nangi do naposomon. Dungi lao masih Samuel jada diulahi modom di ngananna. Ido yang gosahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
tahatidakkon maha porseautai, songon nahinatidakkon nidongata saha porseaon, disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tomapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siaton di porbadia, adorak suabubuan. Ido tuhata, na tumau nabernit di panguhuman silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banoto rudung ditanom, na mulak mangulu dari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di dapata jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pemulak sogut tu tanoon, mangu mihalak na mangulu do na mate. Au persea di to di perbadia, jaladok sada huria na badia, huria atau penyala Kristen akan abadia, do desa sandi dosa, do dia taina mandok, mulak mangulu sugut daging halak naung mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabigema tik-tik masa di bagasa semingguon, Minggu paduahon dung Epipanias, 14 Januari 2024, bagian naparjulu, Guarni Mingguta sadarion, ima Minggu paduahon dung Epipanias, do tema, Yesus do anak di debata jala raja. Napaduahon dak dana nasorang. Nah di hari Rabu 3 Januari 2024 di basa-basa hotuata dak dana bawa di keluarga ni amata ritar simat jutak inata Esra Yunirma sauman gerat ruas ni huriata nir sadasia sadadua sian wik Kapernaum. Napatuluhon ruhut parmahanion dohot pamisangon manang RPP. Mamukka sadarion Minggu 14 Januari 2024 hona ruhut parmahanion dohot pamisangon ma amata mangasi P purba nir sadawalu sadaopat sian wik Judea siala mangalaosi ruhut parmahanion dohot pamisangon. RPP bagian patuluhon penggol onom ayat sada na mardomu tu patik na papituhon. Na pawapaton konpen dohot bonataon pangula na goktiki distrik Debos Kap. Di hari Senin 15 Januari 2024 patupaon na do konpen dohot bonataon pangula na goktiki distrik 20 Debos Kap. Maringanan di HKBP Depok Timur. Na palimahon, paujakon manang pelantikan panitia pembangunan HKBP Depok Sada. Di hari sadarion, Minggu 14 Januari 2024, Duksipul Jamita, paujahon manang lantihomma, panitia pembangunan HKBP Depok Sada, periode 2024-2020 lalu. Guar-guarni panitia pembangunan HKBP Depok Sada periode 2024-2020 lalu boema idaota di warta cetak manang elektronik na pinaradeni huriatta. Jaladung sipul permingguan anon laus diudutima rapot panitia pembangunan na maringanan di gedung serbaguna. Napa onopon pilihan paupaton tu pembangunan. Hobar tuha putusan ni rapot parhaladu mamukka Minggu sadarion 14 Januari 2024
papungu pelea dohita marhite kantong pelean nawapaton diganup parmingguon laho manupahi pembangunan nanisakapan ni huriatta. Tuhat nama masu-masu ganup pelean na tapasahati. Napapituhon tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradini huria marhite WA group di partang yang atabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasa saminggon saya tuhat tama mamasu-masu tau sangap di kuarna. Marhita katong pilihan sada do sada B, mari de mahita sian bukuet de nomor 256.
Dame ni debata na sumurung sia salut na roha. Ima mangaramu tia kate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madihita sudina. Andorak suhujahahon turupuk jamita di minggu ta diarianon parjolo sahali pasahat kami anong buah-buah na parjolo denggado ditupak debata rapok huriata natuari mardala saluhutna nyala salah satu sian haputusani ni rapoti ima lako patupakon renovasi pembangunan di gereja tamahita di bagasan na 4 tahunon. Jalado mutusi pabakiton menang lantihom ma panitia pembangunan di bagasan sedarion. Udut nima marhite haputusan ni rapot perhalado jala ditotopon di rapot hurian atuari lau sumber dana manupahi renovasi di garejata patupaut tambaganup hari minggu pilihan di kantong paupatong. 2 memerdalak kantong adorang jamita jala 2 kantong ma duk sidung jamita adong manon laung dibayar di surat PP jala atik BHD baung na syukur rohani ruas tataringot tu sentralisasi mulu pilihan tu pembangunan dan adong sentralisasi tu piaraja hibul dui saluhutna di huriata alani hili-hili kami hita asas siap bagas las niroah hita lau pasahatoni manupak ulau nadengkan anggo akaduh muse akadia masih patupau tatu pembangunan tu minggu-minggu nanaing ruan non panitia pembangunan ni huriat tama patorakon tabbani siak kami pandita 2 kapar halado songonima buah-buah di hita ditupak di pasu-pasu di batama hita di parminggota alani tatangi homma turpuk jamita di hita Masia Johannes bidusada ayat 40 sahat ayat 50 sada songono bahatana. Torang nyari nai dinaleng lau ibana tu Galilea jupak sama si Filipus. Dungi didok Yesus mamadok ibana ihutom maahu. Alai siap Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas do si Petrus. Dapat si Filipus ma si Nathanael. Jadi didok mamadok ibana. Nunga jupak kami ibana nanidok si Musa di surat Patiki. Jalan na pinabuan ya kapanurirang. Ima Yesus anak si Joseph nasian huta Nasaret. Dungi didok si Nathanael ma madok ibana. Tuk tarbaim maro nadenggan sian huta Nasaret. Jadi didok si Filipus ma. Roma homer nida. Dida Yesus masih Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok mataringot tu ibana. Om masada hal Israel nasitong. Nasomar pangasi di bagasan. Nin nasi Nathanael mamadok ibana. Siad dia ditadahuau. Dongi dia lusi Yesus ma ibana. Huida doho uju dituruni hawaraiho. Adorang so dijo si Filipus ido peho. Donginin na si Nathanael mangalusi bana, guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni hala Israel. Donginin na Yesus mangalusi bana, ala hudok tuho, huida ho dituruni hawarai uban na porsiaho, idaon mudo pena sumuruk siani, laos nin nama, tutu si tutudo na hudokot tuhamu, idaon muna do mukap banwa gijang, jalamane mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ido anggo sahatnya ruas ni hurian itu hatana hina holongan di bagasan Yesus Kristus di tahun 1970 sahat tu tahun 1970 lalu sayolo do lesem jolma mabigi guarni HKBP ala litiki namar sual-suali hita huria HKBP. Boleh sukun isarani di dia do huria muna di HKBP boloninna. Olo do songon na lesem mando. Oh.
Saya hira na songo padohan ni sinatanaylaw madokon. Aya dong do tarbayan na denggan Rosian HKBP, saya hira songo ni. Suak songo ni nagtupad dita ni HKBP. Ay padita do hamu ninna ido amang. Padita di dia di HKBP. Bah, oh ninna. Saya hira na sok sihiri mo na dengan ro siya padita ni HKBP. Alanya ka persoalan ni. Igor tabba mamun say jamita niya kadongan sa hira na so martod di HKBP, hira na so adon di gohitod di nang padita ni HKBP. Tidak ada Roh Kudus ninna. Akka pamuteno si songonon boy do masa nang dihita di ngulu sigan upari. Boy do motivasi na malang latar belakang lagabe negatif pita mamerek sa sahalak. Boy alani masa lalu. Isarani bolo panakko opunga na zulu. Roma ibana aise do tahiyon. Baho puni opusi marulalladon ina. Baydo. So tungolo ho tu si torina dong se tu baho puna nasing. Alanya ha ay panakko pungyon. Tagamo maro pinoparyon na burju. Difonis alaw punga panakko gabi dietong nang akapino parra panakko. Songonidong se bolosian siotik pertubu. Tarbayan maro na denggat siya ni mulai na jolo beso songoni di sudi na saupu ninna. Songonidong nang alani pogos. Ay tagamon alok sihiri mo panupahio siya ni. Songonidong nang alani suku bangsa. Jalahita halak Batak pesayo lolosoni, apalagi adik-adik sayang generasi muda. Saya mau mencari jodoh bukan orang Batak lamang pendeta. Kenapa? Apalagi akak boru. Orang Batak itu kasar. Orang Batak itu ribet. Orang Batak itu begini. Segala yang negatif seolah-olah itu ditempelkan bagi orang Batak. Alai si tong do songoni, adong do sihiri mo nadenggas ya kalak Batak. Adong do akadia may. Udah. Adong do buku na baru sonari surat paresesta pandita Nexon. Akamutihan adenggas ya kalak Batak. Di pajojor may mulai sian etos kerjana, sikap moralnya, sesungguhnya begitu banyak hal yang baik dari kita orang Batak. Nah, laho patorakoni, ada hal yang luar biasa kita lihat dari Filipus. Dia tidak mau berapologia, dia tidak mau berargumen panjang-panjang, dia tidak mau berdebat, apalagi sampai berantem. Buat itu ibana laki dison, dia opa plonom, Roma ho mernida. Dungi Roma si Nathanael, manang di Injil nasing di do imana si Bartolomeus. Mahala Israel natutu, nasomar pangaci, apa adanya, spontan dia katakan penilaian, tidak munafik ina Tuhan Yesus. Guru nami, sedia tadahuau. Ay huida doho na huduliho iwanan hari-hari. Guru nami, hodo raja ni Israel, hodo Mesias inna. Allah hudoko huida ho di bonani hari-hari, itu ridoko kosongoni. Allah ya dulsiani berengom mudope suruh-suruan tuat. Naik kok turu bot ini tuha bangsa ni harajaon ni anak ni colmai ninnai bana. Hamu akamanami do inanami. Songoni mara dohonota tuakana asing. Bolo adok sihiri mosyani Roma ho mardidasa. Anong do penadenggan si berengos sa ruas ni HKBP? Anong ko nadenggan? Adong. Lo jadi hita patorak-torak koni dang polai ko dohonot tado Roma ho. Ay so mangulu partodion niya merminggu di HKBP boleh nanasi Roma ho mernida. Asa bigiom labok aka kordipungan ina ni HKBP. Roma ho mernida. Anong do berengotan na denggan nang di pembangunan ay denggan do pegareja basa ko pembangunan. Roma ho mernida. Alangay ko rikot patutao. Buasa di tanon iko baynota pembangunan ni Huriata
di HKBP Depok Sada perjolo sahali amanah ni RIPP dui itotopol dui. Di masa ni amang paresesta ima pandita Nexon Simajutak. Boladong do petal tiop na yung akabuku RIPP na salah satu di si ima melakukan renovasi gereja asa di tahun 2027 patu tahun nama jubileum 50 tahun ni gerejata. Dapat wahon, memang rikon do ikon renovasion gerejaon, bolo na hutang tap nuktulu tau kami son rikot. Alangnya ha unang mojo siya nakanatoras danak sekolah minggu ta dakya nyaman ni sekolah minggu. Setiap saya mengajar, saya melihat mereka kasihan. Na digijang hudul madibayan di lagi-lagi. Aka danak balitai. Na ditoru di papungu may, siyan aka naong kalas opat tugijang marpungu masahat tu na kelas SMP. Masuk kelas di mana holang marhorok songolima, ribu isan, ribu iso. Kita butuh ruangan untuk anak sekolah minggu. Boloneng lamdasip patu paon. Adong do sihirimo nadengkan anos sianidang naunggodang rupiana daripada sihirimo tapasu-pasuna gumodang pasu-pasuna. Toho ikoleono tado pelia sekian lau pature-ture bagas joroi alai tujolo lamdasip doan non gabi denggam manang danak sekolah minggu. Boloboy tabay na nonon nyo lantes sa daon iso masude parkir alay digijang magareja jalay bay mabalerong digijang among sebut ini disima marputsal disima nang mardia do garnion marbasket danahi adong na martenis meja nuksay pungu-pungu isi remaja na posoy umura majo pangan ni paniroina tabay majo songonoba pe ajo hita sahali-sahali unggodang nasida pajupang masih bereng-berengan porsiado unggodang manasida na jadi martupol do terpasu-pasu. Ay najarang do pajupang nuaikan, hola pajupang do nyon naol do buti sayin na jabu butini. Irak pola beditad dan nauli, di dia do nama beman lobop tarotok nga do lan nasing. Sitong na jepek do honon, macari kok memang lau paturiota. Layak do pengen na permingguan gereja tay kodono kuda kamang do taminang layak. Tetapi karena tuntutan pelayanan yang lebih lagi secara khusus untuk anak muda kita yang membutuhkan fasilitas-fasilitas yang kami ucapkan tadi, maka mari sama-sama kita doakan dan kita dukung panitia. Songonima nang di permingguan di HKBP ta, adong guna denggan tiap-tiap romar minggu hita ikodohonot tado romaho bereng ma. Dungi Tuhan Yesus mana pajupang. Rupanya untuk mengubah seseorang bukan argumen saya, bukan argumen Bapak Ibu, tetapi pertemuan pribadi dengan Tuhan akan mengubah dia. Nathanael diubah setelah bertemu dengan Tuhan Yesus. Dia seorang Yahudi yang keras, Yahudi yang spontan yang mengatakan, apa yang bisa kita harapkan dari Nazaret? Mungkinkah dari sana datang yang baik? Mungkinkah dari sana datang seorang guru dan seorang raja? Bukankah itu kota kecil, kampung yang sangat kecil? Filipus tidak menjawab dia, tidak berdialog panjang-panjang, dia hanya mengatakan, ayo mari ikutlah, lihatlah. Songoni mata dokon, atong dijo Tuhan Yesus si tagabi sisianna, aha dodohononta, bolo nakisi Samuel, dialusi ibana, marhite po dan nangili pasahat isi Eli mandok, disodwa ali Tuhan. Suruh mau. Nung adioloy panitia pembangunan na tapili nuay. Hamo kamanami, sa taon tertunda panitia pemilihan on asasaw. Alanya sa huriritami hutangnya ko kami maul dangong dapot. Alanug sa taon duduk ko na mata menaluma. Do akama namin nuayeng, do inanami na ikopaw jahot tasunari gabi panitia. Bolope sa taon tertunda, na porsiado kami, na ikodebatado, lau maju na sida, doho paujakon, alay laos debatama muse na pataukon. Alani, tapasu-pasu, tatupahima, asa debatana masu-masu panitia dison. Jala, baik na marulah-hulak pe hupa-buah-buah muse turwasta, holang marapot di 3 minggu na salpu, marpungu panitia lau pemilihan doon. Satu sonari, spontanitasnya kapanitia do parhalado ni huriata itorpungudo mar 750 juta.
Artinya sialas di rohani ka panitia tadi so tori pasahat na sida do pilihan. So dilantik do pe. Ipe saya dipasu-pasu di batamay dia kasemangat na dinggani. Atau kamu akamanami do inanami. Roma juju ni Tuhan Yesus tuhitan waing. Ihutom maaw. Aha malusta. Say songon. Si Samuel mahita madok di sodo Tuhan. Naradi dua surom. Sa unang mahita adok song sinatanail na madok. Ay adok dagamon na dingka bulo mangutok ko. Sa dok bulo mangutok Tuhan Yesus. Saya kanading do pasu-pasu jalota. Tuwata mamasu-masu. Amin mertangyang mahita. Mauliate madihole Tuhan nami. Alalitupak di pasu-pasu hodo hami madalani hari ninggulu nami. Di bona ni taunon di bagasan na sa minggon. Atok sa palana si roham. Pasikot mabuhali daging do tol di hami. Lau mangudut ya kaulau nadenggan. Di satao perngulun nami tahun 2024. Pasu-pasu maruas ni huriam mamukas yang nakadat danak namek meting. Sahat wakana tumunggane. Asa sudena di bagasal las ni roha. Leo narikot di ngulu si ganupari le Tuhan merhiti na masu-masu na niulan di tangan nasida. Di bagas songoni nang dibalian. Asa dapota persaulian saluhut na sianaka na niukit ni ulok na. Pasu-pasu madadanak naong nilehommu. Tu keluarganya manami ritar si majutak inanami buru sumagrerat. Asa sibur magudang danahi di bagasak ko. Leo bisuk dinatorasna. Bagudang gudak ko mamulay danahi. Di bagasan ajar na siyak ko. Ali Tuhan nami. Mauliate dia sini roham madongani rapuk hurian ang merdala dengkan natuari. Atok sudiha putusan. Naong ditotopol di rapoti. Pasu-pasu may. Jalau rupi mahami manglahuni hobbar tulomo ni roham. Ale Tuhan Jehovah na usobahami di bagasa Kristus Jesus Tuhan siokopami. Sato kenari pahoto jala paujakom manang lantihon panitia pembangunan naong niriripmu marhiti huriang. Ala hodo maju na siya. Atau koma na manupak. Kona margugui hodok mamasu-masu na sida di ulau ni. Asa maja di ulau ni. Dabilam tudengkan na lam tudasip na nang kuriam. Gari jamon HKBP Depok Sadaon tuzulwanon. Pasada rohanami perhala duduk ruas. Asa sudi hami manupak na uli na denggan di ulau ni. Gabi sisada pikiran. Sisada hata. Sisada gugu hami. Duk sisada urdut. Magmula ulau na denggan ni. Pinuji maguar mali Tuhan nami. Songoni mahuriam na marserak manang di dia pe. Saya ni ramutan di tangamu ma saluhutna. Akar ruasmu na marsahit ali Tuhan nami. Ubagong ko pakami itu tangam. Asa ho madululuk madaw ni nasida. Asa hisar saluhutna. Kaya nakon namin na di parsikolan leo bisuk pasiduk ko parsikolani. Akan ok tamat patongon perkarejuan di nasida. So ni di perkarejo leon gugu lamang ulaw-ulaw na maragam. Dia kanok tang di umur na sodapota si rokap ni toldi. Patongo ma rokap ni toldi nasida. Dia kanong ho ripi ali Tuhan nami. Aladik sikop do piparbuini holong nasida di parsaripion marhite anakon. Tuko mana palumehon mamasu-masuhon yanakko si pagudang-gudangon nasida. Baik sangat iguar muduk las ni roha di parrumah tanggaon ni nasida. Tuhan Jehovah lau sobahami di bagasa Kristus. Songonima perminggu nyala Kristen di saldok Indonesia waing. Tung ramoti jala pasu-pasu. Nang bang sudut negara nami. Itau politik na jonok pemilihan. Tuhodo pasahaton nami. Asa pahotomu rohani. Sudia paratur negara nami pajong jokon dot hasitongan. Asa merdame sonak kami di tongani bangso. Sesama kedusa nami. Asa tok-tok tama kami macalo pasu-pasu. Atong waik pe, sahat di homa daging do tordinami. Madalani hari ningulu sa minggu tuzuluanon. Kola di bagasan gorenakmu, Yesus Kristus Tuhan siokopami. Amin. Tapasahat mapiliatan na dumenggan tu debata. Sada tuhuria, sada kantong tu pembangunan. Tapasahat di bagasan roha mauliate do lasni roha maredi kita.
ruas ni huriata na hinokop ni Yesus Kristus. Sahab mahita tu acara pelantikan panitia pembangunan HKBP Depok Sada periode tahun 2024 tahun 2020 lalu. Anon nitiki di cahahon sekretaris ni huriata aka guar-guar ni panitia ini majuma sudena tujulo sada-sada ditiki di cahah guarna majuma tujulo tersongolima buah-buah tu panitia atau naik pe maridi hitam buke de nomor 710 lalu. Ruas ni Tuhan tanah hinaholongan di bagasan war itu hata Yesus Kristus. Di parminggota sadarion, paujahon, manang lantihon ma, panitia pembangunan HKBP Depok Sada, periode tahun 2024, satu tahun 2020 lalu, domutusing, tabi gema di cahahon surat keputusan pengangkatan inasida, di cahahon sekretaris ni huriata. Surat keputusan ketetapan nomor 266/02.02/28/1 1/2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok yang berkedudukan di Jalan Cendrawasih Raya nomor 1 sampai dengan 3 Depok Jaya, Kota Depok, Jawa Barat, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, membaca dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia pembangunan HKBP Depok 1 periode tahun 2024 sampai dengan tahun 2028. Dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan pembangunan gedung baru Gereja HKBP Depok 1 Resort Depok sebagai tempat ibadah yang memadai bagi jemaat saat ini dan bagi generasi yang akan datang. Kedua, melaksanakan penggalangan dana yang diperlukan untuk pembangunan gedung baru Gereja HKBP Depok 1 Resort Depok dengan tetap menjalankan prinsip tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen ketiga. Ketiga, mempersiapkan seluruh kelengkapan dan kebutuhan teknis, perizinan, serta pelaporan keuangan kepanitiaan melalui warta jemaat. 4. Melaksanakan koordinasi dengan seluruh para ladu dan pengurus kelompok pelayanan demi suksesnya kegiatan yang dimaksud. 5. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. 6. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan
pada hari ini, Minggu 14 Januari 2024, selama periode 4 tahun sampai dengan tahun 2028. Demikian surat keputusan ini dibuat, bila mana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 14 Januari 2024, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Lampiran surat keputusan ketetapan nomor dan seterusnya tentang susunan panitia pembangunan HKBP Depok 1 periode tahun 2024 sampai dengan tahun 2028. Penanggung jawab Pendeta Jackson Sirait STH selaku Pendeta HKBP Resort Depok. Penasehat Situa WM Sitorus. Dua, Situa Dr. T.E. Napitupulu. Ketiga, Insinyur Saibun Sinaga. Empat, Situa D. Silaban. Kang warna hijau, 7 lo Mamang. Ya, lanjut. Situa S. Nainggolan. 7 lo Mamang. Turun Mamang. Menghadap tu sondok. Turun Mas Adam. Ya. Saya ada turun. Ya. Situa P. Hutahayan. Lanjut terus. Situa K. Sihotang. Terus. Situa JD Situmorang. Lanjut. Situa M. Pangaribuan. Lanjut terus. Insinyur MP Marpaung. Iya. 7 Mamang. Lanjut Mamang. Dr. Togi Asman Sinaga. Lanjut terus. Situa JP Siregar. Situa Monang Panjaitan. Panitia Pelaksana, Ketua Helbert Manalu. Wakil Ketua Jonathan Tugi Hasiholan Sidaputar. Sekretaris Situa Parlinggoman Sinurat. Wakil Sekretaris Situa Bernard Sihombing. Bendahara Dr. Gigi Era Jonita Silalahi. Wakil Bendahara Situa Ferdinand Marpaung. Bidang-bidang. Bidang dana, Koordinator Situa Sanggam Simorangkir. Anggota 1. Ronald J. Silalahi. 2. Habinsaran Sianipar SE. 3. Dr. Andus Yuan Haider Oslan Panggabean. 4. Berto Hendriko Siburia. 5. Lumayan Hutasoit. 6. Situa Dr. Hisar Sirait. 7. Alfred Rolando Sinaga. 8. Pahanahatan Hiras Juangga Siagian. 9. Daniel JK Lumban Turuan. 10. Hotman Bakara. 11. Christine Borutobing. 12. Robinsar Natal Ermar Paung. 13. Isabella Boru Panjaitan.
14 Hisar Sinurat, 15 Charles Simanjuntak, 16 Judika Gultom, 17 Robert Gultom, 18 Frederick Simanjuntak, 19 Herdianto Napitupulu, 20 semua ketua seksi kategorial, 21 semua ketua KOR. Koordinator WIK Partangyangan, WIK 1 atau WIK Galilea, Situa ZA Sidauruk, WIK 2 WIK Philadelphia, Situa S Sigalingging, 3 WIK Antioquia, Situa Pasu Aritonang, 4 WIK Kolose, Situa Karni M Pardede, 5 WIK Jordan, Situa T Sibarani, 6 WIK Kapernaum, Situa Donna Boru Sitorus, 7 WIK Laodikia, Situa Nesti Boru Damanik, 8 WIK Judea, Situa Bitler Lumbanggaol, 9 WIK Efesius, Situa Sarma Boru Siregar, 10 WIK Getsemane, Situa RJ Manalu, 11 WIK Jerusalem, Situa FT Boru Tampu Bolon, 12 WIK Bethlehem, Situa WH Sidabalok. Bidang perencanaan, Koordinator Jepri Sihaan, Anggota 1 Bernard Jimmy Hutagalung, 2 Nikolov Panjaitan. Bidang pengawas, Koordinator Ronald Simanungkalit, Anggota Fritz Sihombing, 2 Niko Hannes Sihombing, 3 Mustar Manurung, 4 Insinyur Lincoln Panjaitan, 5 Insinyur R. Indratulus Simaremare. Bidang hukum dan perizinan, Koordinator Mikael Hutahayan. Anggota 1 Situa Bistok Sialagan, 2 Doktorandus Oloan Sitanggang, 3 Biher Purba, 4 Relaber Yan Hertlin Limbong, 5 Bidang Humas dan Lingkungan, Koordinator Situa B. Raja Gugu. Anggota Situa Moses Yanipar, 2 Situa Ronald Simanjuntak, 3 Situa Karni M. Pardede, 4 Situa Pasu Aritonang. Kelima, Bidang Publikasi dan Dokumentasi Multimedia, Koordinator Joshua Sibarani. Anggota Herwin Gultom, 2 Daniel Manurung, 3 Josafat Aritonang, 4 Kesia Gultom. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 14 Januari 2024, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditanda tangani. Hamuna Kadongan, Panitia Pembangunan HKBP Depok Sada, periode tahun 2024, 1 tahun 2020 lalu, nunga dibigi hamu surat haputusan, taringotu pengangkatan, duho ulaun siradutam muna di kuriata, sialani i, dia dopan itu hatta do ruas na pungudison, nama nukum mau nuaing di hamu, na parjulu, naradiru hamu paujahon gabi panitia pembangunan, HKBP Depok Sada periode tahun 2024, 1 tahun 2020 lalu, na paduahon, naradiru rohamuna mangaradu tina saulaun na pinasahat ni kuriat datu hamu songonan niaturhon diaturan doho peraturan ni HKBP na patuluhon mulunak sadaro hamuna mangului saluhut nai takasma alusi hamu naradiru hami saya dipatugui Tuhan tamahami mangaradu di satu pulau ini. Atong dihamuna akadungan na dipilit ni Tuhata marhumas gabi panitia pembangunan HKBP Depok Sada periode tahun 2024 1 tahun 2020 lalu di bagasan warni di bata ama doh warni anakna Tuhan Yesus Kristus doh warni tol di parbadia hubabaki mahamu marhubas mangaradu tina saulaun na pinasahat ni Tuhata Tuhamu. Saya dipatau jala dipargugui Tuhan tamahamu, mangaradu tina saulaun, na pinasahat Tuhamu sadarion,
asa marsangap di bata, jala taruli pasu-pasu, sadok ruas ni Tuhata. Amin. Martangyang makita. Ali Tuhan di bata, jahuba amanami, na usobahami di bagasan Yesus Kristus, Raja jala ulu ni huriay. Mauliate do puji-pujian di sobahok rohanami tu oleh Tuhan. Dia sini roham toktong marmuduhok kuriam. Marhite. Na saya dipabakit to dipahiho dengan nami na burju marhubas pature-tureho kuriam. Jala tongon di bagasa sedarion. Nunga dipahot dipaujak po dengan nami. Lau pada sipon. Ima bagas joromon. Songo pamilik undi naposom si Salomo. Idu hapur say hamil Tuhan pamilito mudia kanaposomon. Aidang bui saluhut jolma marhubas pajongjong bagas joromi. Alanisa palanong dipilit to. Homa na patauhon. Homa na mga liyaw bisuk. Ho na mamasu-masu. Ho na madongan inasida. Asa sahat sudeulaw ni. Marture huriam. Marsangap buarmu. Tarpasu-pasu naksaluhut ruas ni huria. Atau kupasahat kami matutangamu sudia kapanitia na pinilikmon. Dongani manasida di ulau ni. Olah di bagasang waranakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mangadop tu huriata mahita. Bangido hami majo siya namang sekretaris bik ni huriata. Nakok mamang ketua. Laos di bagasora. Buy mah pinasahat matu ketua nak terpilit. Nong pinaujak. Pasahat otabi turwastak. Perjelema tapasahat mauliate itu Tuhata ala naung dilantik panitia pembangunan ni huriata mauliate di uluan nami amak padita naksongoni parhalado nami naksongoni sude ruas ni huria HKBP Depok 1 disok kami jongjong amang panitia anggosian gugunami lau mangulahon pembangunan ni huriat tahun dang margogo kami alai molo dukungan dan doa seluruh jemaat HKBP Depok 1 bersatu untuk membangun gereja kita untuk yang lebih baik. Buima cita-cita kita, rencana kita bisa terwujud. Songon na idot niyamak patita nakin naing benot tama di lantai dasar parkir untuk memenuhi kebutuhan parkir. Karena memang itu salah satu kesulitan kita. Dan baru nanti di lantai 2 gereja dan kantor-kantor kita. Imana buyu pasatami amang dung selesai non ibadah siang sudi panitia naksoni keluarga rapat pertama patupaun nami di gedung GSG sebagai perkenanan alana bahat DP diantara kami panitia naso saling mengenal. Uduk namuse pasaton nami DP aka rencana-rencana ni huriata ke depan karena ini memang jangka panjang amang. Ya, pembangunan ini cukup besar dan berat. Jadi napos dorohanami dukungan semua pihak. Sude ruas ni huriata, naposo bulung, naksoni sekolah minggu. Imana bui pasaton nami amang untuk berikutnya benon nami dope panorangion tuhita salukna. Moliate mak. Laos di bagasa pertikenon pasahat kami mas SK songon ula-ula lau manguduti ulau nih. De pertama mandongani mamasu-masu sudena panitia. Horas selamat melayani. Silakan. Hamuna ruas ni hurian itu hata tajakom manasida marhubas di tonga-tongata jala tatangyakom manasida asa margugu mangaraduti sudi ulau ni.
atong rap mahita sudina madokon. Sai didongani de batama hamu mangula ulau nadengkani rap mahita madok. Sai didongani de batama hamu mangula ulau nadengkani. Amin. Mared de mahita ditiki mared deon pituras 50 lalu disima mula kita maratur tu dulat tabi akka panitia na pinaujak. Tapasaha mapiliatan atapa pengontu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sililon na denggan. Duot na sauli bahasa na mau diutus. Upasahan kami mas yan nilom itu hami pilihan nami tuhong. Say jalo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asal perhasia kami pilihanon. Pati blok kerajaumu di tengah-tengah ni kuriam duhuk di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti tontim. Asalam utadahami kudang nisiloliom itu hami. Asalam gergir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilekon mi. Aliamanami na ni Banua Gijang, say pinarbadia magwar, say ro maharajom, say saut maloma ni roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Leom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unak kami togiyo tu panguncunan, palua mahami sian pangako.
Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dame. Jala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isondako Tuhan de batama bugina Tuhan jala asi marohana midaho. Di do pakon Tuhan de batama bugina Tuhan. Jala di pasaworo kom madamena tutodim. Amin. Amin. Bagi kami Matu Zulo, amang ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, do bendahara, wakil bendahara, Zulo Mehita, laus tu Zulo mahamu akamalami do inarami masih jalanga kita ruas ni Tuhata, isom Mehita mah. Inang bendahara juga, baik kamu main detai. Tu Zulo mahamu akaruas masih jalanga kita. Somba Mang Ketua. Selamat Amang. Selamat Amang. Silakan Ina. Selamat hari Minggu. Silakan Ina mendirkan. Masih jalankan. Yesus di